Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Kiai Haji Muhammad Dahlan Masbah, Kiai Haji Abdul Hannan Zarkasyi, Kiai Ali Hisham, Kiai Muhammad Taha, Kiai Abdul Halim Rasyad, Kiai Syakir Ni'am, tor sadhâjâ kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja segenap panitia penyelenggara acara santunan anak yatim dan pengajian umum memperingati Tahun Baru Islam 1447 Hijriah. Sè molja sadhâjâ pejabat pemerintah, kong-langkong dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, Bhabinkamtibmas, Babinsa, yang terhormat sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, è sèyang menjelang sore, arè samangkèn kita bersama dipertemukan è sèttong tempat sè luar biasa makmur kalabân kagiatan keagamaan. Sampè' ca'èpon Ki Abdul Halim ghi' bhuru, dâlâ todus sè mènta'a sombhângan dâri bânnya'na kagiatan. Ghi' bhuruwân bâdâ imtihan, nèka samangkèn ampon peringatan Muharraman. Sakejjhâ' aghi' dhâbuna beliau, la amolodhâ. Coma, kegiatan demi kegiatan pangarep abâ'. Malar moghâ bânnè namong acara rutinan, tapè bânnya'a bhâkta barokah, bânnya'a bhâkta manfaat. Bapa' Ibu sè abdhina molja'aghi, kegiatan Muharraman ka'dinto sè partama niyat ngarghâi dâ' ka rintisan dâri sahabat Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar ka'dinto abâdhi rintisan-rintisan kegiatan-kegiatan sè sampè' mangkèn ka'dinto ètoro' kaulâ sareng ajunan. Sala sèttongnga, peringatan Tahun Baru Islam. Tahun Baru Islam, kalender Islam, ka'dinto sè abâdhi, sè arintis èngghi ka'dinto Sayyidina Umar. Ka'dinto. Dhâddhi di pemerintahan beliau, ka'dinto dirintis kalender Islam. Kaulâ pernah mangghi nèng è catetan tolèsan Ki Ma'ruf Khazin, Ketua MUI Jawa Timur, alumni Peloso. Ca'èpon pernah bâdâ sèttong kasus. Ghi' sebelum ditetapkan kalender Islam, bâdâ orèng andi' otang. Ajhânjhi majâr lân Sya'ban. San pon ètagi, pas ngoca', "Bânnè lân Sya'ban satèya, lân Sya'ban taon dâteng." Sè ka'dinto. Akhirnya ca'èpon Sayyidina Umar, "Arè osa aghâbâyyaghi panangghâlân rèya. Arè mon ta' iyâ rè budhu rèya," dhâbuna. Nèka to, tulisan Ki Ma'ruf Husin, ada bukunya. Bi' ghulâ sambi nèng è mobil. Terus yang kedua, ada kasus. Beliau ka'dinto aghâbây sèttong peraturan, angghep jhâ' sakènga bupatian perda, peraturan daerah, èpatoron ka bâbâ. Lah, ka'dinto pas ètanya'aghi, "Ini kapan mau dimulai, tanggal berapa?" Lah, ka'dinto Sayyidina Umar adhâbu, "Ella, osa aghâbâyyaghi ongghu kalender." Akhirnya duduk bersama, kira-kira mau dimulai kapan? Momentum tahun baru itu mau dimulai kapan? Bâdâ sè usul lahirnya Nabi saos. Bâdâ sè usul wafatnya Nabi saos. Bâdâ sè usul hijrahnya Nabi saos. Ka'dinto sè ausul hijrahnya Nabi saos, ka'dinto Sayyidina Ali. Kemudian disepakati, "Oke, kita sepakat ya, hijrahnya Nabi saos. Polana ka'dinto momentum cerahnya Islam, majunya Islam dimulai dari hijrahnya Nabi." Wis, satu. Pas kemudian, bulân napa taon anyar nè? Oh, keliru ka'dinto. Mon taon baru Islam èmolana dari hijrahnya Nabi, sè jelas kodhu bulân Molod. Karena hijrahnya Nabi ini bânnè bulân Muharram dan Molod. Rabiul Awal. Terus akhir, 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 Sayyidina Utsman adhâbu, "Anapa mon èmolaè lân Muharram bhâi?" Apa napa? Lân Muharram. Alasanna, sèttong, ka'dinto min asyhuril hurum, termasuk bulân-bulân sè molja, sè empa' kassa, minha arba'atun hurum. Bâdâ empa' bulân molja nèng è dâlem sataon. Sèttong, Dzulqa'dah, dua, Dzulhijjah, tello', Muharram, empa', Rejjeb. Tello' apolong, sèttong ta' apolong. Dhâddhi, bulân Muharram saos. Di samping jhughân, dhâbuna, lân Muharram nèka rencana awal hijrah. Dhâddhi, bulân Muharram ka'dinto rencana awal hijrah. Dâri Mekkah ka Madinah, kèng ghi' ta' hijrah. Dhâddhina lân Molod. Dhâddhi, rencana awal ka'dinto lân Muharram. Maka sepakat bâktona ka'dinto. Satu, sepakatnya adalah bulan Muharram sebagai awal bulan kalender Islam. Terus kemudian, hijrahnya Nabi adalah momentum kalender Islam. Karena ka'dinto hijrah Nabi momentum kalender Islam, pas èkoca' Hijriyah. Hijrah. Pas marè sapanèka, Muharram adalah bulan awal sebagai bulan awal dari tahun baru Islam. Kèng ghun coma mangkèn, nyo'on sapora. Sè apala bulân-bulân nèka malarat. Apalan lân Sabâl, Takèpè', Rè Rajâ, Sora, Sapar, Molod, Dina Awal, Dina Akhir, Rejjeb, Rebbâ, Pasa. Sè pas, ton pabettola, Muharram, la rè, ghi' pèkkèr, ghi'. Sofar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, kan sanèka kan, ghi? Nèka ghi' pèkkèr, ghi. Tapè mon Sabâl, Takèpè', Rè Rajâ, Sora, Sapar, Molod, Dina Awal, Dina Akhir, Rejjeb, Rebbâ, Pasa, nèka apal. Atau Januari, Februari, Maret, April, Mei, kan apal, kan? Anapa? Bulân gaji. Bulân gaji. Mon bulân Hijriyah, adâ' bulân gajina. Ta' noro' panèka. Coma uniknya, nah, nèka, konsistennya, bulân Hijriyah nèka konsisten, ta' bâ-obâ. Sabulân 29, kecuali ondhem buru 30. Mon bulân Masehi, bâdâ 29-ra, bâdâ 28-ra, bâdâ 30-na, bâdâ 31-nga, kan èngghi, kan? Èngghi. Apa, mangkana, mènabi bulân Hijriyah pas ègabungngaghi sareng bulân Miladiyah Masehi, salbut. Salbut. Ghulâ bâjâ onjhângan segghut atokar ghârâ-ghârâ nèka. Mangkèn ka'dinto ghulâ èstona onjhângan ka ka'emma, bungbungan bâlutto. Ghârâ-ghârâ napa? Sè ka'issa nyatet bulân umumma, sè ghulâ nyatet bulân Hijriyana. Mangkèn nè bulân Hijriyana 17, anu, maaf, è ka'issa nyatet tangghâl 17 bulân umumma. Ghi mangkèn nèka, ghulâ nyatet bulân Hijriyana. Adâ' budhu. Oh, bu, ghâridhu, ghâridhu, ghâridhu. Ma' pojhur ana' Tadâ' onjhângan ba'da dhuhurra ghun anu, pagina. Iyâ, bâkkèlaghi. Ta' la padâ, jhâ' sowarana la padâ. Dârâna iyâ la padâ. Jhâ' fotokopian. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Semoga dengan menghargai sejarah, kaulâ bân sampèyan, atè ka'dinto bisa andi' sambungan sareng para sahabat. Amin. Mon andi' sambungan sareng para sahabat, malar moghâ apolong è sowarghâ. Amin. Karena ka'dinto sè merintis Sayyidina Umar termasuk al-mubasysyirin bil jannah, termasuk orang-orang yang diyakini pasti masuk surga. Kaulâ bân sampèyan ghi' tadâ' kabhâr terros mangkèn. Jhâ' maso'a, jhâ' eliminasi, yâ. Kèng mon can bhâjhengnga Nurus Sholihin, cora' maso'a kabbhi. Amin. Kèng Nurus Sholihin sè bhâjheng. Makmumma ta' onèng. Kèng dhâr bhâjhengnga bân makmumma. Amin. Mandhâr ka'dinto, mandhâr imarah masajid, mandhâr masjiddhâ ma'mur kalabân sholat berjamaah. Amin ya rabbal alamin. Wis, kaulâ mator masalah sambungan atè. Ped-ceppedhân, jhâ' nèka la teppa' ka penceramah bertahan la ta' èbâ-obâ bân Kè Alisam. Bi' kaulâ mon terros nyarè kèyaè laèn ra, Kè. Ella sèttong bhâi. Pèndhâ modâ, rè. Entar, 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 saporan, saporan, saporan. Aghâjâ' jhârè kanca kabbhi kanto nèka. Tèghâl empèyan jhâ' ro'-noro'. Nèka bhântana kanca lo biyasa. Èngghi, sajân Fauzan mon entar ka roma, "Sèttong polè, mara ra nyarèyaghi laèn," ghuru. "Sèttong polè." Sènga' empèyan jhâ' nyala'aghi kaulâ, ghi, kèng kaulâ kala paksa. Ongghun kaulâ lèbât bhusen, ongghun. Empèyan tako' bhusen ka kaulâ. Empèyan, "Adhu, lè rèya polè," ghuru. Adhu, ma' ngodiyaghi Kè Kholil Yasin, jhâ' sapa, ro? Polè. Malè pèndhâ madhâteng dâri India, ro. Èngghi, wis. Jhâ' la Malik Sanusi sanèka. Malè pèndhâ bâu-bâu èbber, ro. Pas maronggi malolo. Ta' terro ghuli empèyan ghi. Wis, ka'dinto sambungan. Kaulâ mon enga' ka sambungan nèka, Pak, Bu. Kaulâ ta' rèng enga' ka carètana Nabbhi Yakub. Enga' ka carètana Nabbhi Yakub. Kan sanèka. Nabbhi Yakub nèka sè tapèsa sareng pottrana ka'dinto 80 taon ternyata. Oh. Ètafsir, 80 taon. Dhinèng ghulâ bân panjhennengngan momondhuk ana' 3 taon para' kapatè'anna, coran. Jhâ' mon èkèrèm, pas manyèngan embu'en bân ana'. Sè nangès dâlâbâr. Ghânèka tapèsa 80 taon. Imam Ghazali ka'dissa', sè pas alèm, allamah, ka'issa' nalèkana mondhuk, embu'na adhâbu sapanèka, "Cong, abâs mowana ummina, yâ?" "Yâ, abâs." "Eh, yâ rè, nan-dinana abâna, yâ, Cong, èbâghiyâ ka bâ'ân bân engko'." "Èngghi." "Yâ, abâs mowana ummi rè." "Èngghi." "Mowa rèya, Cong, sè ta' kèra tatemmo polè, mon temmo neng akhèrat ghu'-lagghu'." Agghu. Dhâddhi mondhuk pas soro jhâ' molè sakalè sampè' matè. Ampon jhâ' nèro, ghun carèta nèka. Sènga' yâ, Na', arè, mowa rè, Cong, yâ, abâs yâ, Na', yâ. Sanèka, yâ, abâs yâ, Na'. Bân marè ngabâs la, patobuk, patobuk. Èngghi ka'dinto. Mowa rèya, yâ, sè ta' kèra tatemmo polè sampè' akhèrat. Bâdâ alumni Sidogiri alèm nyamana Ahmad Dairobi. Nèka nolès ka'dinto neng è majalah tentang cerita ini. Bi' ghulâ takerjhât ghulâ. Ma' ta' alèm orèng lambâ'. Jhâ' iyâ embu'en memberikan kekuatan seperti itu. Tèghâna. Jhâ' mon embu' mangkèn. Anèng ka sè adâ'. Mon la kadhung anu, ambunyong, ambunyong. Empèyan onèng, Bu. Ghulâ dumalemma, èngghi dumalemma. Kaonjhângan ka sèttong daerah è Bhângkalan. Bâdâ orèng maghi aèng ka ghulâ. Bhângkalan, daerah bârâ' jhâ' ngabârâ', ngènta' èkabâlâ polana syuting. Ta' rèng ngoca' sapanèka orèng kènè. Nyo'ona aèng barokah, wah. Anapa jhâ' pon dân ghulâ? Bâdâ na'-kana' è dâri kanto mondhuk ka compo'na panjhennengngan, embu'en mangkèn nangès malolo. Bânnè na'-kana'. Embu'en nangès malolo. Dhâddhi sè pèntaèn aèng embu'en bânnè ana'. Billahi, yâ. Embu'en. Padahal mènabi dâlem urusan pendidikan, nèka mon embu' sè kowat, sukses. Torè, pamondhuk nèng Kè Ali Hisam nèka, makè la ma'-semma', mon embu' pas ngoca', "Bân mon molè conthos bi' kocèna." Ta' kèra molè, ta'? Ta' kèra molè, torè. Makè ma'-semma' è dâlem Kè Ali Hisam mondhuk, bân mon molè bân conthos bi' ko'. Kor embu' sè ngoca'. Mon eppa'na, "Molè, yâ, Na', mon terro bellâ' cèthak jârèya." Can embu'. Molè, molè. Molè kobâi bân embu'. Molè, molè. Bhender? Èngghi. Ta' kèra berkutik, ghuru. Mon ceppo' nèka. Dhâddhi, mon pas embu' pas ngoca', "La jhâ' molè." Pas eppa'na ngoca', "La ra nèser." Bân jhâ' ro'-noro' bâcaan ko'. Neng-neng. Kèng mon embu' sè ta' kowat, ta' bisa. Dhâddhi panjhennengngan bâca. Wis. 80 tahun Nabi Yakub itu berpisah dengan Nabi Yusuf. Satu ketika, utusan Nabi Yakub ka'dinto nalèkana paceklik èpakon mènta bhântowan ka Mesir. Bâkto ka'dinto, salah satu menterinya adalah Nabi Yusuf. Kan begitu ceritanya. Salah satu menterinya itu Nabi Yusuf. Saamponna dâpa' ka'dinto takerjhât. Sabâgiyân tarètan sè kerjhât. Polana ta' noro' kabbhi, kan? Takerjhât sanèka. Kaulâ ma' cora' familiar ka nèka, ka mowana empèyan nèka. Empèyan nèka Yusuf, ghi. Empèyan nèka Yusuf, ghi. Bâdâ nèng Qur'an surat Yusuf, la ca-bâca dhibi'. Empèyan Yusuf, ghi. Èngghi kaulâ Yusuf, ghi. Agghu, saporana, Lè', kaulâ sè ta' kennal lambâ' sè tarètanan, sè mowang empèyan. Tèghâl empon, orèng mon tako' ka Allah bân sabbhâr, Allah tidak akan menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat baik. Kèng nèka, ghi, kaulâ ro'-matoro' ka sampèyan. "Idhabu bi qamisi hadza." Kaulâ andi' kalambhi nèka, sambiyaghi bâghi ka aba kaulâ, ghi. Tan-tarètan kaulâ sè bâdâ è ka'dissa' sè ta' noro' mangkèn ghibâ kabbhi. Pas nèka sambi. Èngghi, wis. Èberri'na onèng bi' kaulâ sampèyan. "Walamma fasalatil 'ir." È nalèkana utusan kafilah-kafilah ka'dinto ampon nyambi kalambhina Yusuf. Èsambi. Ghi? Qala abuhum. Bapak-bapak mereka itu berkata, pasèra? Nabi Yakub berkata, "Inni la ajidu riha Yusuf." Kaulâ ko' ma' ngèdhing bâuna Yusuf, yâ. Kalambhi nèka, Bu, angghep ka'dinto karaja'an. Buru kalowar dhâri Galis, Nabi Yakub nèka bâdâ è Jogja. Bâdâ è Jogja. Jhâ' sanèka nèng è kètab. Jhârâ'ân dhâri Messer ka dâlemma Nabi Yakub ka'dinto 80 farsakh. 1 farsakh 5 kilo satengnga, kalè 80. 400 kilo lebbi, Bu. 400 kilo lebbi. Dhâddhi kalambhi nèka tegghu' sanèka, ghun kalowar dhâri Galis, abana sè bâdâ è anu kassa', è Solo, otabâ è Jogja, padâ, Bu. "Inni la ajidu riha Yusuf." Ko' ma' ngèdhing bâuna Yusuf, yâ? Anèka. Allahu Akbar. Pas sampèyan ma' ngoca', "Mellang jhâ' Nabi." Yâ, mon dâ' iyâ, marè pas pembahasan, dâ. Oh, wela nang-nang. Bâdâ bahasa sènè, ta' nèng toro' jârèya, ompama. Yâ, marè pas pembahasan, yâ, ta' osa bahas. Bâ' jhâ', pas ma' ngoca', "Yâ, jhâ' la pastè jârèya, ko'." Yâ, la dinah, ta' osa bahas. Kan èngghi, kan? Coba, 5 kilo satengnga, coba. Lèma' bhâi kalè bellu' bârâmpa? 40. Koma lèma'. Kan 400 lebbi berarti. Betul? Ghi ghânèka. "Inni la ajidu riha Yusuf." Cèk panjhennengngan nèng tafsir Ibnu Katsir, tafsir Qurtubi, bân laèn-laènna. Dâ'emma tang kanca sè biyasa tanya, ro? Pakun jomblo, ghi, ro? Sip, arè tang musuh bebuyutan jârèya. Mon pasa'an sè bâlâ la tanya ka engko'. Empèyan mon ta' onèng, atanya ka ghânèka. Ghânèka kutu buku ghânèka. Dhâddhi dâlâ buku yang ghâbreng binè' ghânèka. Mandhâr ghân mangkèn bâdâ judhu. Amin. Lebur ghulâ ka ghânèka, haram lebur. Alèm ghânèka, senneng ghulâ ka ghânèka. Lebur maca ghuru ghulâ, senneng ghulâ. Mon bâdâ ghânèka rambing ghânèka. Sampè' viral nèng è TikTok ro, yâ. Pertanyaanna ghânèka. Sampè' viral. Yâ, jhâ' ghulâ èdhâr-jendhâr oleh seorang penanya. Penanyaan ghun pèkon. Wis. Coba, 400 kilo, inni la ajidu riha Yusuf. Engko' ma' ngèdhing bâuna Yusuf. Nèka napa, ca'èpon? Bâdâ seorang penafsir dari Pondok Pesantren Darul Ulum mangkèn. Afifuddin Dimyati. Ngarang kitab tafsir, ka'dissa ternyata menyatakan bahwa kasih sayang orang tua itu dari kasih sayang, Ka'. Mon ka urusan ana', makè ghi' jhâu la ètemmo jhâ' bâdâ apa ana'na. Maso' akal? Èngghi. Mon ghi' jhâu, ghi' jhâu, la ètemmo. Buktèna, binè'an, mènabi ta' pottrana sè mondhuk, pottrana sè kuliah bâdâ è lowar ka'dissa, mon songkan, pastè èpangghi. Ko' ma' tang soso nyo'-nyo', iyâ, iyâ. Iyâ, kan sedih, kan? Ko' ma' tang soso nyo'-nyo', iyâ. Tako' tang ana' sakè'. Mon bapa' è dimma, ko' ma' tang bu-rabuwân nyo'-nyo', iyâ, dimma. Jhâ' tadâ', ding. Mon eppa' nèka, ko' ma' tang soso nyo'-nyo', iyâ. Mon ghulâ rèng ta' toman, jhâ' ghulâ. Ghulâ sè onèng embu' ghulâ. Nelpon ka ghulâ bilân, "Bârâs bân, Cong, yâ?" "Abdhina sakè' 2 arè pon." "Ta' iyâ, ko'." "Anapa, Bu?" "Tang soso nyo'-nyo'." Arèya, ala-wala mèyan. Dari sayang embu', jarak dari Pamekasan ke Jember èghâressa. Apa? Sakè' bâ'na, èko. Èngghi, wa, ta' sorona tang bu-rabuwân nyo'-nyo'. Adâ'. Wis, kèn, ghulâ matora. Jadi kasih sayang itu memang luar biasa. Energinya itu luar biasa. Maka mangkèn pola, jhâ' ghun pola, ghi? Pola. Masjid Nurus Sholihin bân madrasah sè bâdâ ka'dinto. Dhâri bânnya'an kagiatan kèng niat sayang dâ' ka leluhur-leluhur sè bâ'-lambâ', malar moghâ asambhungnga terros. Amin. Asambhungnga terros. Bân sehingga beliau-beliau ka'dinto asambhung jhughân sareng orèng-orèng di sekitar Masjid Nurus Sholihin ka'dinto. Mon la sambhung nèka luar biasa. Bâdâ kètab nyamana Al-Qaulul Badi', karangan Al-Hafidz As-Sakhawi. Imam As-Sakhawi adhâbu, orèng maca shalawat rè sè larang, sè larang, sè cè' larang apa? Èbhut-sebbhut Allah, ro. Bânnè ghânjhârânna, ko'. Mon ghânjhârânna jhâ' la biyasa. Èbhut-sebbhut Allah na rowa. Nah, sanèka conto. Sapa orèng sè maca shalawat ka sèngko', kan sanèka, kan? Sakalèyan, maka Allah bhâkal aberri'na rahmat 10. Kan sanèka, kan? Berarti nalèkana abâ' maca shalawat, Allah langsung menyebut orang itu sehingga èberri' rahmat 10. Ghuru sè cè' larang, ko'. Bu, jhâ' rèng panjhennengngan andi' kanca bhâi ompama, rèng kanto nèka, pas andi' kanca Khofifah ompama. Si. Pas ongghâ ka attas nyama Bu Khofifah, pas nyebbhut, "Ini dulu teman saya di SD, aro ta' ngèdhâ tèdung 3 arè." Ghun èsebbhut Khofifah. Mon pas èsebbhut Allah, wah, dâ' remma. Kobâsana koro. Mon ghun ghânjhârânna jelas, tapè èsebbhut Allah itu dapat pengakuan itu loh. Itu luar biasa. Ah, nèka mangkana orèng-orèng pembaca shalawat itu nilainya sangat luar biasa di sisi Allah, tèngghina dârâjhâddhâ. Mangkèn nèka, mon niat kèng nyambhungngaghi ka'ènto, bânnè kèng karna niat rutinan bân Muharram, bân Muharram, bân Muharram, tapè niat nyambhung ka'dinto, rohani kita kepada sahabat-sahabat Nabi yang merintis itu, larang, malar moghâ terrosa sambhung. Samè sareng marèna, asar nèka. Nèka yang mahal, kencengnga, wa. Kencengnga abhâjâng, itu yang mahal. Sabâb bânnya' orèng sehat ta' kenceng. Ghulâ segghut berpikir, ghi, ta' langkong jhâ' nyarèyaghi dalilla. Jhâ' nyarè dalilla. Kaulâ sè mèkkèr mènabi nèng partanya'an malaèkat Mungkar Nakir, ghuru. Ca'èpon dhân ghulâ sè bisa ajâwâb kèng karna kalakowanna bânnè kèng karna pèkkèra. Conto, Musleh ètanya'aghi. "Musleh, sapa Pangèranna bâ'na?" Masa' bângal Musleh ajâwâb, "Allah Pangèranna dhân ghulâ, mon ghulâ ta' tao abhâjâng." Èghâllu ra ghâllu. "Sapa nabbhina bâ'na, Musleh?" Masa' ta' todus ghulâ ko-ngako, "Nabbhi kaulâ Nabbhi Muhammad, mon ghulâ ghi' ta' toman atoro' lalampana." "Apa imamma bâ'na, Musleh?" "Qur'an." Masa' ta' todus ghulâ ajâwâb Qur'an, mon Qur'an ta' tao èbâca sakalè, gitu. Yâ, ghâllu, ghâllu, ghâllu. Tèghâl, jhâ' Muslim nèka. Bânnè sampèyan, ta' osa parasaan. Dimma kiblatta bâ'na, Muslim? Masa' bângal Muslim ajâwâb, "Kiblatta dân ghulâ Ka'bah, mon ghulâ ta' toman mustaqbilal kiblah." Sapa tarètan bâ'na, Muslim? Rèng Islam tarètanna kaulâ. Masa' bângal ghulâ ajâwâb sanèka, mon mabârâ', matèmor, madâjâ, malao' èkamoso kabbhi. Bhender? Mabârâ' èkamoso, matèmor èkamoso, madâjâ èkamoso, malao' èkamoso. Pas ghulâ ajâwâb, rèng Islam tarètan kaulâ. Kan bânnè tarètan kaulâ, mosona kaulâ sè bhender. Dâri masa' jâwâb bâgini. Lha, san sanèka. Èpènthong èdhâr-jendhâr. Duh, ma' nyarè lako. Mes, mes jhâ' la pola. Mandhâr mat-salamet, ah. Lah, pon. Nèka pembahasan pertama selesai. Pembahasan kedua, ghi' buru, Ghuru. Sè manjheng sanèka, Ghuru. Kan bâdâ sè ongghâ ka attas, ghi' buru, Ghuru, ghi. Ghi, bhender, ghi? Mandhâr ètarèma bân Allah. Dhâri ghântèna sè rajâ'ân. Sè ta' dâ' iyâ ro, ghi, buru. Sè ta' dâ' iyâ. Kan bâdâ sè nyombhâng tenaga. Bâdâ sè nyombhâng jhâjhân. Mandhâr ètarèma bân Allah. Ikuti cerita berikut ini. Bâdâ hadis sahih. Carèta malaèkat nyambi thong-penthong. Menthonga Muslim lem kobhur. Jhâ' ngoca' amin sara ghâllu. Yu'tar rajulu fi qabrihi, bâdâ rèng lakè' èentarè bân malaèkat lem kobhurra. Angghep Muslim. Ghulâ mon ngoca' empèyan, ta' èpamolè ghulâ. Wa idza utiya min qibali ra'sihi, è nalèkana èpenthonga dâri cèthagghâ, èpanampes cèthag Muslim, dafa'athu tilawatul Qur'an, ghânjhârânna sè maca Qur'an nèka nolak ka penthonganna malaèkat. Kènga'è, bânnè hatam, maca. Dhâddhi bânnè hatam, maca. Dhâddhi makè ta' hatam, dâ' masalah. Paham? Makè Yasin, ngèrèng. Tabarok, ngèrèng. Sè pentèng, maca. Wis. Wa idza utiya min qibali yadayhi, nalèkana Muslim èpenthonga dâri adâ', dafa'athu shadaqah, ghânjhârân sadhâkana nolak. Jhâ' matowa. Jhâ' matowa. Arè marè aberri' na'-kana' yatim Nurus Sholihin. Sè dâ' iyâ ro ghi' buru ro? La andi' tamèng. Amin. Dina makè marèn bâ ngoca', macora ta' tè nyaman, dâ' aberri'na. Tek-ngètek marèn, dâ' masalah. La candhâk kan, yatim ghuru marèn. Wa idza utiya min qibali rijlaihi, mon dâri soko sè èpenthongè Muslim, èpamesmessa, dafa'ahu masyuhu ilal masajid, tèndhâkna sokona Muslim sè entar ka Masjid Nurus Sholihin berjamaah, ghâruwa sè dhâddhi tamèng. Bar, sanèka. Dhâddhi èantem dâri attas, èambâ' bân Qur'an, èantemma dâri adâ', èambâ' bân sadhâka, èantem dâri soko. Ka'dinto èambâ' bân ghânjhârân sè entaran ka masjid. Sè sossa tako' padâ sakalè. Qur'anna ta' tao maca, sadhâkana ta' sakalè, sokona ta' tao nèndhâk ka masjid sakalè. Iyâ, bâ, bâdâ sowara jârèya, bâ, lanjut. Iyâ, bâ, nampes ghânèka. Ayo, aghâbây judul molaè mangkèn. Pèlè tello' ghânèka, mon. Mon parlo kalako kabbhi. Amin. Qur'anna maos, sadhâkana kalowar. Bilâ ka masjid, ayo. Ghânèka bhâkal dhâddhiyâ tèngang. Nah, ka'dinto para rabu sangona dân ghulâ bân panjhennengngan. Karena terus terang, dân ghulâ bân panjhennengngan tidak akan lama lagi akan bertemu Allah. Karena bânnè masalah omor. Palèng akhèr, ghulâ bâdâ sè èpatoro'a. Taon 1447 Hijriyah, ka'dinto sè jelas zamanna mon dâri segi nilai ampon jhubâ'ân bân 1446. Karena tamba taon, tamba taon, makè tamba maju, tamba maju, nilaia tamba toron. Coma, jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa. Sè penting abâ' ta' dhinggallaghin, pa-ponapa sè èkalalampa bân para bângaseppo, insyaallah salamet. Terros pajhekjhek neng lalampana ru-ghuru, terros pajhekjhek neng lalampana bângaseppo, maka ka'dinto kaulâ bân sampèyan ta' kèra celaka. Karena apa? Karena orang yang celaka itu menurut Abuya Said Muhammad, "Man kharaja an manhaji aslafihi. Asy-syaqiyyu man kharaja an manhaji aslafihi." Orèng sè celaka, iyâ rèya orèng sè kalowar dâri lan-jhâlânna saseppo-sasepponya. Dhâddhi, jhâlân bângaseppo jhâ' sampè' kalowar, ma'lè kaulâ bân sampèyan padâ salamet, padâ barokah, kong-langkong na' poto, nalèkana kita ampon menghadap dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto bisa melanjutkan apa yang sudah kita rintis. Èstona, èstona. Ponapa sè èkalako samangkèn ka'dinto adalah namennaghi na' poto. Kan begitu, kan? Zara'at aba'una, zara'a aba'una fa'akalna. Ca'èpon ahli syi'ir, yang menanam itu sesepuh-sesepuh kami, tapi kami yang memakan. Kami yang memakan. Oleh karena itu, wa nazra'u, kami akan menanam dan sedang menanam. Liya'kula abna'una, agar anak-anak kami juga bisa memakan. Mangkèn nèka arintis, arintis, arintis. Ma'lè ponapa? Ma'lè anak-anak kita juga bisa memakan hasil perjuangan kita. Jadi, coba aja, bisa manfaat, barokah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Shalawatullah. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sopajâ ta' ganggu ka kegiatan masjid, asar ampon korang 9 mennit. Malar moghâ rajâ'â manfaat, sapora'an, khudz ma shafa wa da' ma kadar, sè ghus-bhâghus pondhut, sè bâ'-jubâ' buwâng. Sè ka'dinto pamator, korang bân langkong anyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.